Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdŏ anih ataih ƀôn kơbơi ayŏng adơi ah, krăp hrơi mông mơ̆ng mơđung đĭ hăng tơlơi mơthưr ruă ruê mơtă brơi kơ ană ƀôn sang ta kơsem dlăng laih dơ̆ng hăng tơlơi prăp met pran jua hmâo tơlơi mĭn laih thâo răng thâo kiă kriê sang anŏ ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi ayŏng adơi ah, mơi hmâo mơta kơ̆t ôh, mơi ngă laih dơ̆ng krăp hrơi mông. Mơi dlăng laih tui duah tui sem dlăng kơ ră kơ pĭ pet. Laih pơkơnar hăng tơlơi pul mă bruă ră ƀôn sang Dêga ta ră anai lĕ dŏ anih čar tač rơngiao. Laih lu tơpul mơkăn dơ̆ng kơ tơlơi yang djru khăp kơ ană ƀôn sang ta tŭ ur krao čŏk hia. Yua hăng tơlơi khăp pap. Yua anŭn lu mơnuih lĕ đĭ đing lĕ, ta ƀuh hiư̆m pă ta ƀuh. Ta ƀuh kơ tơlơi ră dlai anai lĕ, đa lĕ kơpul. Anŭn hĭt lĕ kơpul, anai ƀu hmâo yôm ôh met wa. Yua kơ̆t mơi kiăng lĕ tơlơi kơpul ƀu hmâo yôm. Tơdah kơpul, ta thâo dlăng mơnuih riêng gah. Tơdah kơpul, ta hmâo phung găp lu. Tơlơi anŭn yôm. Ƀôdah tơpul mơ̆, ƀu thâo đĭ piar ôh. Tơpul mơ̆, dŏ hơjăn đôč. Hiư̆m pă tơlơi tŭ yua, tơlơi tơpul anai. Yua anŭn hă anai lĕ ñu pô arăng mơdah Yuan arăng iâu Yuan anăp anai. Tui kơ hmâo laĭ laih hlâo dih. Lơ 27 anai. Tui ih ƀuh laih, lơ 27 blan anăp anai. Blan, biă pih blan anai, dŏ blan 2 anai. Hiư̆m pă arăng iâu tơ ñu. Arăng iâu tơ ñu, kiăng tơña pơsem dlăng. Kơ lĕ bruă. Tơ ñu kơpĭ kơpet. Laih phat kơđi, laih mă krư̆ ƀing tơpul đaŏ. Mă mơ̆ng thŭn 2001 truh anai. Jing lĕ kơ tơlơi anai arăng iâu hăng tơlơi mơdah brơi ƀing tơpul Yuan anai. Hiư̆m pă ñu kiăng kơ ană ƀôn sang ñu thâo wai lăng đĭ piar kơ ană tring plơi pla Dêga ta pô. Yua lu mơnuih lĕ bruă hăng tơlơi đaŏ ƀu dưi ôh. Đa lu mơnuih lĕ yua dah ta ƀu hmâo ur krao dơ̆ng ta ƀu dưi kiăng ur krao dơ̆ng. Samơ̆ tơlơi ur krao kơnơ̆ng sa gah đôč, tơdah ta ƀu truh ôh văn phòng ñu dih, dah ta ƀu truh ôh tơlơi hrăm ar ta jing đôč đač mơ̆n. Anŭn mơi dŏ anih ataih ană ƀôn bơi ayŏng adơi ah, lu mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang tač rơngiao. Kiăng mơđung thưr lu tơpul, brơi thâo kơ bruă ta anai, brơi sa ai sa pran sa jua, mă bruă ƀôn sang Dêga ta. Yua kơ̆t mơi kơ lĕ Dêga ta lĕ, ră anai kơ ană ƀôn sang ta lĕ, prăp met pran jua hil nač, laih kơ tơlơi rŭng răng. Samơ̆ tơlơi anai lĕ, brơi ta thâo pơñen thŭn blan mông ta tui yơh. Ta hil, ta nač. Samơ̆ ră anai ta anăm ngă ôh, anăm pơdah hăng tơlơi ană ƀôn sang. Yua dah ră anai ƀing Yuan ñu kơpĭ pet, ñu dŏ hrŏm hơbĭt hăng ană tring ƀôn sang Dêga ta pô. Bruă anŭn lĕ, hiư̆m pă lĕ, brơi ta hăng Yuan pia khôn khéo kơ tơlơi hơdip ñu hăng ta, laih dơ̆ng anăm brơi ñu thâo ôh kơ bruă ta kiăng, laih anăm brơi kơ ñu hil ôh kơ bruă kơ ta ngă. Laih dơ̆ng hiư̆m pă, brơi tơpul thâo krăn kơ bruă kơ ñu, rơnŭk ta anai lĕ tơlơi krŭ, hăng pơdah kơ tơlơi asăp, laih dơ̆ng hăng tơlơi rup. Yua anŭn kah arăng tui tơkơ̆t hmâo bruă tơlơi rŭng, arăng thâo tui sem tui dlăng thâo pô. Anŭn tơlơi mơi mơtă ayŏng ih, ayŏng adơi ƀôn sang. Yua dah mơi thâo, mơ̆ng anai pơ anăp lŏn čar tơpơngư ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Yua dah lĕ ră anai ta ƀuh laih. Yuan ñu ngă lum nač, Yuan ñu kiăng rơ̆k rơ̆i mơai tăm hăng pul Yuan hải ngoại ră anai mơ̆ng čar tač rơngiao. Kiăng plư kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Hiư̆m pă đa yua bruă anai, đa yua bruă adih. Samơ̆ ih ƀuh ñu tơm ta. Kơ̆t ñu tơm. Tơpul đa Yuan ñu iâu đaŏ Sài Gòn hai. Đaŏ ƀing đa tơpul hải ngoại adih. Đa kơ đảng anai đảng adih ñu tơm pơ ta. Samơ̆ mơ̆ng anai tơdah ta ƀu thâo pơñen ôh ayŏng adơi met wa. Tơlơi anai ta rŭng ta pô. Laih dơ̆ng kơnuk kơna mă krư̆ ta hmâo pô hlơi lăng ta pô ôh. Samơ̆ ră anai, brơi ih thâo krăn păn phŭn kha pô hlơi tui ngă bruă kơ ta ră anai. Yua anŭn ih tui duah. Mơi kăn lĕ lĕ tơpul, mơi pơhiăp anai yơh, thâo. Mơi kăn lĕ tơpul anh C anai yơh, ñu ƀuh, tơpul anh A anai yơh, ñu djơ̆, ƀu hmâo ôh. Abih bang bruă ih lăng tơpul ƀơi mă bruă. Tơpul anŭn tơpăng yơh. Yua ră anai ka ƀu hmâo pô hlơi khua kơ ta ôh. Yua kơ̆t lĕ khua hmâo, ƀu djơ̆ hmâo khua, khua mơ̆ng ană ƀôn sang ta pô. Ană ƀôn sang ta črâo ră anai pô hlơi pơdah bruă, pô hlơi thâo krăn, pô hlơi djru kơ ană ƀôn sang tơlơi kơnăp tap. Pô anŭn yơh ta iâu ñu kơ khua, lĕ kơ pŭ kơ ñu, lĕ thâo kiă kriê ană ƀôn sang Dêga ta pô. Yua anai hơnai hiư̆m pă, čar Mi lĕ ñu mă bruă tơkiaŏ tơ hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn mơnuih hăng tơlơi đaŏ. Đa lu mơnuih, ta lui ƀing ngă ta soh tơlơi phiăn quốc tế. Đa lu mơnuih ta anăm ngă ôh, ta ngă anai lĕ ƀu djơ̆ ôh, ta anăm ta đaŏ, ta anăm pơkiaŏ đuaĭ mơnuih ôh, ta soh ta pơkiaŏ đuaĭ mơnuih. Tơlơi pơkiaŏ đuaĭ, ta hmâo kiaŏ đuaĭ ñu ôh. Ta lĕ mơnuih ană ƀôn sang, ta thâo krăn lŏn ala plơi pla ta pô, ta khŏm kiă kriê. Pô hlơi mă lŏn ala ta lĕ, ta khŏm hmâo pơhiăp đĭ. Ƀu djơ̆ ôh ih đaŏ sang ih, tui lĕ ih đaŏ ih khăp ană mơnuih ih lĕ. Khăp mơnuih riêng gah kar khăp ih pô. Ih brơi hĭ sang, ih brơi hĭ ană, ih brơi hĭ bơnai, ih djơ̆ mơ̆ hă kơ arăng hă. Pơ sang anŏ ih pô ih ƀu thâo kiă kriê hiư̆m pă lĕ. Ih thâo khăp mơnuih riêng gah lĕ. Anŭn ta ƀuh lu mơta ană ƀôn sang ta ră anai tŭ čruk lian hă anai. Tui mơi ƀuh hă anai mơi hŏk mơak mă mơ̆ng anai pơ anăp arăng mă bruă. Mă mơ̆ng lơ 27 anai arăng iâu Yuan anai. Tui tlâo čô arăng iâu Yuan, Yuan ñu iâu một mặt ba lời anai. Hiư̆m pă hơdră phương hướng pơ anăp. Tui ayŏng adơi ta dŏ čar rơngiao. Ih Dun Ƀuôn Dap, ih ƀuh laih ñu mơthưr. Lơ 1 blan 3 thŭn 2024. Anăp anai, hmâo tơlơi ur, anai anih Washington DC. Laih dơ̆ng hmâo hrăm ar, anai pơmŭt ƀơi quốc hội Mỹ, laih ƀing tơpul ñu mơ̆. Nao arăng iâu pơmŭt pơ anŭn. Yua anŭn tơlơi prŏng kơ ta tơlơi yôm hă ta hmâo tơlơi kơnang kơ abih bang bruă kơ ta ngă. Tơdah ta ngă bruă anŭn kơnơ̆ng nao mơguah nao pơhmua tlam nao pơ sang jing ƀu tŭ yua ôh, kơ tơlơi tŭ yua kơ ta mă bruă anŭn. Anŭn brơi ta thâo pơñen ayŏng adơi ah, ta anăm huĭ ôh kơ tơlơi anai. Rơnŭk anai rơnŭk ta mă bruă, ƀu djơ̆ rơnŭk tui thŭn 2001 ôh. Rơnŭk thŭn 2001, rơnŭk ta anai lĕ ñu phara rơnŭk thŭn 2001. Đa lu lĕ ayŏng adơi ta dŏ pơ čar rơngiao, wơ̆t dŏ Việt Nam. Ƀuh mơi hmâo ngă ta mơi kiăng yơh bruă. Ur krao tơm blư̆ mă ur yơh. Thŭn 2001 mă ur laih. Thŭn 2002 mă ur, thŭn 2004 mă ur, thŭn 2008 mă ur laih. Kiăng yơh, ta hmâo ur ta. Pap ñe ayŏng adơi. Tơlơi kiăng, ƀu hmâo kiăng. Tơdah tơpul gŏ sơi anai, ih tŭ ih mă, brơi mă ia ih tŭ ih drŏng ƀơi gŏ anai, ƀu kiăng lăng apui ôh. Sơi anai ñu ƀu thâo săk. Ih khŏm sar nanao. Čă nanao. Anŭn kah ñu thâo jing bruă yơh. Tơlơi kiăng mơ̆ ră anai tơlơi pơhiăp đa lĕ kơnơ̆ng tơlơi đaŏ yơh, kơnơ̆ng đaŏ. Anŭn mơi tơ ƀuh. Ayŏng adơi ƀôn sang tŭ čruk. Lĕ hăng Yuan plư, mơi kiăng ih thâo mưn. Anŭn mơi ruă ruê thŭn blan hmâo pơdơi ôh. Tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Lŏn čar ta khŏm thâo krăn lŏn čar. Ta anăm tơlŭk laih dơ̆ng anăm čruk jơlan ôh kơ tơlơi anai. Yua dah lu mơnuih lĕ. Kâo mă bruă kiaŏ tui hăng tơlơi ŭn tŭ hăng tơlơi geh gal tơlơi đaŏ. Kâo ƀu thâo bruă kơđi čar ôh. Pô ñu anŭn ñu ƀlŏr ƀing hnăm tui ôh. Pô dah dah geh tui tơ ñu. Ñu sĭ ƀơ̆ng tơ ih yơh. Anŭn mĕt wa. Yua dah lu mơta kơ mơnuih ƀơi lŏn ala anai kơnơ̆ng hiăp, thâo hiăp đôč ƀu thâo ngă ôh. Lu mơnuih ƀu hmâo ƀiă wơ̆t Yuan, Yuan wơ̆t Jrai, wơ̆t mơwĭt mĕt wa khua mơduôn. Hă anai ră hơdip kơnơ̆ng hiư̆m plư dăng tơpô. Ră anai. Anŭn brơi ih hmư̆ asăp anai ih lăng yơh. Asăp ƀơi djơ̆ ih hmư̆ ih mă kơ. Djă pia hiăp ƀơi djơ̆ ih lui. Yua dah ră anai ayăt lĕ ƀu djơ̆ dŏ taih mơta ôh. Hlâo dơ̆ng hă anai lĕ ta đưh ƀuh anai. Tơlơi Yuan ngă ayăt ta mơ̆ng ta pô, sang anŏ plơi pla ta pô, ta pơnăng ayŏng adơi ta pô, ană ƀiă ta pô anai. Yuan hă anai ñu thâo, ñu ƀuh ñu mă hă anai. An ninh ñu tăng cường ƀing Yuan, tăng cường ană ƀôn sang Đêga ta. Đa 18 thŭn, đa 22, 23 thŭn, djă bruă mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh tăm yơh. Ñu dưm. Ñu dưm wơ̆t, ñu tăm yơh, nao hoạt động, nao mơdah ană ƀôn sang Đêga ta. Ñu mă điều tra, ñu mă taih ƀuh yơh. Čang Yuan ñu pô kơnơ̆ng lăng kual kơ rơngan đôč, leh čư kĭ Jrai ta mơ̆ pơčăm dăng ta pô. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta thâo mơneč, brơi ih thâo mơneč ayŏng adơi mĕt wa. Yua dah huĭ pha, tung pha ta pơkŏn rơngot mơ̆, kơ ană tring ta. Ta pơčrâo dăng ta pô anŭn leh. Yua kơ anŭn leh lĕ. Ta mơnuih ƀiă leh. Mơnuih ta pô phŭn pô lŏn, ta pơngă dăng ta, ta rơngot, ta pơhil dăng ta pô kăn jăk lĕ mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai lĕ bruă anŭn ƀu djơ̆ ngor ôh. Liên Hiệp Quốc ñu krao bruă, ƀu djơ̆ ñu krao bruă kơ ta dŏ pĕt ôh, ñu krao bruă lĕ kơ ta thâo pơ̆. Anŭn kah ñu thâo pơkra. Pơ lĕ kơ luật quốc tế, pơ lĕ huĭ kơ luật dơ̆ng, huĭ kơ tơlơi phiăn. Anăm hmư̆ ôh ta kiaŏ tui tơlơi phiăn quốc tế kah ta ngă. Pơ tơlơi phiăn quốc tế hiư̆m pă. Yuan ñu dŏ hăng ta ñu kiaŏ tơlơi phiăn quốc tế mơ̆. Sa, Yuan mă krư̆ ta ñu kiaŏ tơlơi Yuan tơlơi phiăn quốc tế mơ̆. Anŭn brơi ih thâo pơñen ayŏng adơi hŏ. Anŭn tơlơi abih bang bruă anăp anai. Ih sem lăng kơ tơlơi rŭng prŏng ngă. Lăp anai lĕ, ih ƀuh yơh, ƀing Yuan ñu prăp mĕt pran jua. Ƀing ñu, boh phao kơtuang ñu, ling kơhan ñu lu pơmă hă anai, mŭt tar ƀar mơnuih lŏn čar ta pơngư ta pô. Lăm sa boh sang ñu, tơm hmâo pă boh sang, 10 boh sang, sem lăng ta, pă nao pơ dŏ. Leh hiư̆m pă tơlơi hơdip tơguah tlam pơngong. Tăp năng sai huă ñăm ƀơ̆ng ta prăk sang anŏ ta ñu thâo mơ̆. Či ƀai ñu thâo, ñu thâo dah ih sĭ pơplôm dih. Ƀôdah ih sĭ kơtor, ƀôdah ih sĭ kơphê, sĭ tiu ñu thâo. Tơm tơ̆n ih ñu thâo, ñu thâo. Prăk ih ñu kŏng ñu thâo. Tơm ni nua prăk sang anai hmâo. Ñu thâo abih yơh. Ñăm ƀơ̆ng ih, ih ñu thâo mơ̆ ñăm ƀơ̆ng. Hơget, či ƀai ñu thâo. Ñu thâo anai ană ƀôn sang ñu sĭ akan anai, sĭ mơnơ̆ng anai. Mơguah ih blơi akan, tlam ih blơi mơnơ̆ng ñu thâo ih ñăm ƀơ̆ng ih hiư̆m pă. Ih ƀuh yơh. Anăm lĕ ôh Yuan ñu ƀu thâo, Yuan ñu anăm pih pang ană ƀôn sang. Kơnơ̆ng ră anai kơnơ̆ng ta ih thâo pơñen mă. Tơlơi djai anai dŏ hrŏm ƀing ta lĕ ƀing ană ƀôn sang Dêga ta lĕ. Ñu djai ta mơ̆n dŏ. Či ră anai ñu huĭ, ƀing tơpul djă bruă phŭn pơ anăp đôč ñu huĭ. Riêng kơ ană ƀôn sang ñu pơdjai lŭk ƀai tui lĕ kơ ñu đôč yơh. Yua anŭn mơi pơtă brơi ih ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih thâo răng. Yua ñu ƀu thâo nao ngă tah mơ̆ng anai pơ anăp Mi cấm vận tơ ñu. Laih dơ̆ng ñu kơpet kơ ană ƀôn sang Dêga ta kiăng djai hrŏm tơ ñu ră anai. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing Jrai News pơčeh tơlơi yit lĕ. Ruă ruê, mơ̆ng mơnit mông, mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê krăp hrơi mông anai. Bơni ta ƀă anih rơbat lĕ.